Ua tigaina au ona o oe lou uso Ionatana. Sa ou matua fiafia ia te oe. Sa maeu lava lou alofa ia te au, e sili i le alofa o fafine. Auē ua maliliu toa, ua maumau ai au upega o le taua. O upu ia a le Tusi o Samuelu, ua tatalaina ai lenei mafutaga ua taua o le tribute mo latou ua maliliu. Auē ua maliliu toa, ua maumau ai au upega o le taua. O le aso 29 o Setema le tausaga lenei na atoa ai le 40 tausaga o le galuega SISTAC po o le Ekalesia Aso Fitu Samoa Tutoatasi o le Toe Afio Mai. Ina ua faaiuina, ua mafai ai ona toe tatala ma outou toe silasila mai i le SISTEC Central Victoria Division o le tribute mo latou o e ua momoe ma le manumalo i malae. A le i avatu ma outou silasila, e muamua lava na ou avatu se aao maualuga o le faafeiloaiga. O lea ou te faatalofa atu ai ma avea lou leo fai ma sui i le aufaigaluega o le SCVD, ia Pastor Meiava, o Pastor Suisala, o le Taitai Toeaina ia Anae Fuifui Anae, aemaise o le aufaigaluega toeaina o Ekalesia uma e tolu, nai tamā ma tinā matutua, o tiakono i itu e lua, matou te avatu ai se faatalofa maualuga i le mamalu o le tatou Ekalesia ua mafai ona molimauina lenei mafutaga. E muamua ona ou faatalofa atu i le Taitai Aoao ia Pastor Willie Papu, Faletua ia Tiana, o ona soatau ia Pastor Pali'i ma le aiga, Pastor Utuilangi Ata Tanuvasa ma le aiga, aemaise o Taitai Matagaluega e fia, o le Tama Malolo Manumalo, o Faletua Malolo Manumalo, aemaise le mamalu ma le mau tofi o le Ekalesia le Atua. Viia le Atua ua mafai ona maua lenei avanoa e avatu ai foi lenei Matagaluega se tribute tusa ma latou ua maliliu. Ieova e lo matou Tamai o le lagi, mafuta mai i le taumafaiga foi lenei Matagaluega ma le tribute mo latou ua moe ma le faamoemoe. E moni ai o upu Tama Leotie, o fea o i ai lou tui? Le tuugamau e o fea o i ai lou manumalo? Aisea? O lo matou faamoemoe lea ua ia te oe Iesu. Mafuta mai i lau upu puupuu i lenei itula, ona o Iesu. Amene. Faafetai le Atua i le faamoemoe e ui ina 40 tausaga talu na tauasa mai le galuega a Samoa Tutoatasi. Peitai o lo o i ai tamā ma tinā, o uso ma tuafafine, ua moe e le i taunuu, e le i aulia mai le 40 tausaga. O le upu le Tusi o Faaaliga 4, 14 fuaiupu 13. Na ou faalogo foi i le leo mai le lagi ua faapea mai ia te au, Ia e tusi amuia e ua oti, ua oti le Alii e amata nei ona po, o lea lava Ua fetalai mai i le agaga ina ua latou malōlō a latou galuega tiga, ae latou galuega foi e mulimuli ia te i latou. O lenei Matagaluega SCVD, o lo o i ai latou ua momoe malae. Peitai, o le upu i le Afioga i le Atua i le Tusi e Salamo 116, fuaiupu 15, E silisili le manatu o Ieova le oti o le tagata amiotū. Aisea, tagata le Atua e moe ma le filemu, e moe ma le faamoemoe. I le muamua o le Tesalonia 4, 16, 17, Aua e afio mai, e ifo mai le lagi le Alii lava ma le alaga, ma le leo o le agelu sili ma le pū a le Atua. E muamua foi ona toe tutū mai e ua oti ua ia Keriso. Ona a lea, ona faafuasei lea, ona aveanea'i la tatou e ola ma totoe faatasi ma i latou ia, ina ia fetalai, fetaia'i ma le Alii i le vanimonimo, ona tatou faatasi pea lava lea ma le Alii. Lenei itulā Samoa, le Ekalesia le Atua ua outou faafofoga mai. Faafetai i le Atua e ui ina moe tatou tamā ma tinā. Peitai o le faamoemoe lea iā Iesu, the good news lea e alagaina le Ekalesia. E le o le lotu, e le o le faifeau, ae ua na o Iesu e faaoleina ai tatou. O lo o tatalo lenei itulā outou faafofoga foi i le tribute faasino tonu i lenei Matagaluega, ia i ai le Agaga o le Atua mo oe ma au, ia tapena ma saunia tatou mo lena aso ma tali le lagi ma afio mai lo tatou Matai. I lenei itulā, O lenei Matagaluega o le SCVD o le masina o Tesema 2018, na tatala loia ma faavae ai Matagaluega lenei. A outou matau mai, na o le tausaga ma 10 masina. E lua toa malolosi na maliliu, talu ai na o le lua nei tagata. Avea lenei taimi tou te maua ai le avanoa, tou te faafofoga i se molimau. Muamua le susuga o le toeaina ia Samuelu Amen. O la outou faafofoga ai sina molimau. Lona lua, o le faletua ia Voice Vaega. O la outou faafofoga foi se molimau ina ia mafai ai ona outou iloa galuega lelei pei ona taua le mau e mulimuli mai a latou galuega lelei. Ona outou silafia lea o latou po o laua nei ua maliliu talu ona amataina lenei Matagaluega. A maea lea, o lo o i ai se tribute puupuu lava. O lo o i ai latou o lo o galulue ma le faamaoni i totonu o lenei Matagaluega. O lo o i ai latou tuaa, tulou, o le tamā ma tinā, immediate family, o lo o ua mavae po ua latou tofafa ona outou silasila lea mulimuli mai i se tribute, ia aua foi o alo ma fanau, ia po o tulou faletua, ia o lo o galulue pea i lenei galuega, ia ae na latou maliliu i Matagaluega fia o le Ekalesia Ciskei. O lenei itula, faafofoga mai, manuia lou faafofoga. Ona o Iesu. Amene. Talofa lava. Ia, ou te manatu e ao ona aumaia se mau o le Afioga a le Atua e tomua i ai se faamatalaga i lenei afiafi e faapea, O lenei, ia atoatoa ona lelei o la outou amio, e faapei o lo outou Tamā o le lagi, e atoatoa ona lelei o ia. O upu ia a le Afioga a le Atua ua ou aumaia nei afiafi e fai ma faatomuaga o se tautalaga. E muamua lava ona ou faatulou, tulou lava, e ia te au le ava ma le faaaloalo ou te faapea atu ai, i e o le a mafai ona maua ma silasila mai i lenei polokalame, ou te faapea atu ai ina ne i sala lava se gagana, po o se tu ma se aga, pe sasi foi se upu o lenei tautalaga, ona ou faapea atu lea, tulou, tulou, tulou lava. Ae sagai maia o le a se i taumafai atu se faamatalaga e otooto ai le soifuaga ia po o le olaga foi o le Susuga ia Samuelu Malaesaili. Amen. O le tausaga e 1989, o le tausaga lea na matou ofi ai i totonu o le Aiga o le Atua i misiona sa faia e Susuga i le Taitai Aoao Pastor Willie Papu i Magele. Ona matou lolotu ai lea i ina i Magele i tausaga ia. I le tausaga e 1990, na ulufale ai Samuelu i totonu o le TMI. Ia, a o le taimi foi lena, o lea ou te failautusi i le Sosaiete Fesoasoani i Magele. I le tausaga e 1990, ia, na avea ai Samuelu ma TMI i mo le umi e tausaga ma masina e 3. O le 1992, ia sa avea ai o ia ma SMS, ua ulufale i le SMS. Ia, a o le taimi lena o lea matou te lotu i Manureua, sa fai ai au ma tiakono, ia, ae o lo o i le SMS Samuelu. Ma le tausaga foi lea na faatuina ai le Ekalesia i Papatoe e le susuga ia Samuelu i ina i Papatoe. Ma matou lolotu ai i Papatoe i lena taimi. Ia, sa fai ia faauu ai lona tofi toeaina i totonu o le SMS. Ia, ae sa ou galue ai foi i le tele o nisi taimi o le taitai aoga sa, ia o Sosaiete. Ia e faapena foi le susuga ia Samuelu o lo o tauave ia ona tiute o le tiakono, sa amata mai le tiakono seia oo foi ina faauu lona tofi toeaina ai i totonu lava o le SMS. Ia ma se olaga tauivi i le galuega a le Atua, o se auauna foi faamaoni i le tele o nisi taimi. E silafia lava e auauna a le Atua le olaga o Samuelu. Ma ou te tautino atu, o se tagata sili na galue malosi, ae talu ai ina ua aafia lona soifuaga i mai o le soifuaga nei ma le olaga nei, o lena ua le atoatoa ai lana auaunaga. Ma o le mea moni lava, o lo o silafia lava e auauna a le Atua lona soifuaga ma lona olaga sa i ai i totonu o le galuega a le Atua. E le gata foi lea, sa avea o ia o se tagata e galue i so o se itu, e le gata i le tino a o le agaga. E le gata i le sailiina o agaga mo le alii i le taimi o lana TMI seia oo mai lava foi i le SMS, o lea na ia faatuina ai foi le Ekalesia i Papatoe, ona o lona naunautaiga lava o se tagata galue, galue tele na te saili agaga, e saili uo foi. Aua foi o se tagata fai uo, tele o taimi e avea ia e, E ave ai ia i nisi taimi ia faailoga o tagata e sili i uso o siasi i nisi misiona o se tagata galue sailiina o agaga. Mafuaaga foi lena na faatu ai e ia le Ekalesia i nai Papatoe. Ia, talu ai ona ua mai a o le loto ia, e naunau lava e auauna i le Atua, e fia ofo le olaga e auauna ai i le Alii. Peitai, ia ua le tusa ma le malosi. Faafetai atu lea i lenei itula ia te i latou uma lava na mafai ona iloa ia le susuga ia Samueli, ia aemaise foi o auauna a le Atua sa fesoasoani malosi ia te ia i le tau faafaileleina ma le tau tapueina o lenei aiga i totonu o le upu moni a le Atua. Ia o se tautalaga lea i lou ava lava ma le faaaloalo tele, ia faatasi mai le Atua ma faamanuia mai le Atua i le suafa o Iesu. Amene. O uso e talavou Ao agai atu i le iuga Leai se taimi e sili le taimi Ua tatou maua Ia faaoga tatou logona E suesue ai na finauga Na ia tumau ai lou loto i lona alofa. O uso e talavou Ao agai atu i le iuga Leai se taimi e sili le taimi Ua tatou maua Ia faaoga tatau lou ola E suesue ai na finauga Na ia tumau ai lou loto i lona alofa. Na feifo i manu maualalo Ma o atu ai i mauga maualuluga E toto na mahigi o lou lea malosiaga E le mafai ona atili ai lona mana O tapeifo i manu maualalalo Ma o atu ai i mauga maualuluga Le toto na mahigi o lou lea malosiaga E le mafai ona atili ai o lona mana. Faatalofa atu le mamalu e, o le faafogafoga mai o le tatou aufaigaluega mai itulagi e fia. O se taulaga molia po o se molimau faapine, o se saafifiga mo le tinā ia Voice Vaega. O le tinā ia Voice, o lona tuaa e suafa ia Aitupe Vaega, O lo o i ai lona tuagage matua e suafa ia Mapusua Kofe. Na fānaua le tagata lea lau tautala atu, na afua ai o se upu po o se safifiga ua faapena ona molia e fai ma sui o lenei tinā vaeane. le paia o aiga. Soifua mai Aukilani Niu Sila, o alo e faasino iā Faitete Vaega ma le tinā iā Aitupe Vaega, o afioaga o Fagaloa ma Laulii. E toalua nai ona uso, o le uso matua iā Helen ma le uso laitiiti e suafa iā Joyce, ma le latou tuagage e toatasi e suafa iā Tolai Vaega. Sa usugafa le tasi o le alu e faasino iā Fui Silipa mai Lefaga e suafa iā Kapeneta Silipa, ona maua ai lea o le toatasi e suafa iā Faitete ma lana grandson e toatasi e suafa iā D'Angelo Silipa. O le suafa o Voice Vaega, o le suafa na afua mai o se aufaipese na foai i le tama iā Faitete Vaega o se tasi o ulua'i toa totonu galuega Samoa i lena foi vaitaimi. Na afua mai ai le suafa o Voice, ona o le igoa o le aufaipese ua faaigoaina e le toeaina o Voice of Prophecy. O tofiga na umia o lenei talavou a o galue totonu o le tatou galuega mai Aukilani, Niu Sila, o le failautusi i Department, faapena foi o le tā piano. Na faapena foi ona aufaatasi ma le aufaipese totonu o le Ekalesia. Se oo lava ina tuuvaa Niu Sila ma agai atu i Ausetalia, i le Setete o Melepone mea sa faapena ona aumau ai. Na galue malosi o ia o se tā piano, faatasi ma le uluai teualoa totonu o le Matagaluega o Vitoria nei. O se tinā tausafia ma ona uiga. O se tinā alofa. O se tinā e finau totonu o le galuega o le Atua. O se tinā e galogatā i ona uiga. E talofa e, talofa i le faatafa gasegase ma le lagi faatafa o lenei tinā. Talofa i le ipuvai na faapena ona masaa i le tootoo ofe a le tamaitai. Ua faapea ai se upu o le lagi i le masina o 16 Oketopa 2018, Lou afafine, sauia e te mapu ane i lou seetaga malū ma e fātalitali mo le aso e afio mai ai lou Alii. O le aso lena na valaauina ai e le Atua le soifua o le tinā. O lea la ua malōlō ma ua mapu maia i le aso e matala i le lagi ae toe afio mai ai lo tatou Matai. Faafogafoga lo tatou aufaigaluega ma le nuu. Momoli atu le agaga faamalo ma le agaga faafetai. Faamanuia tele le Atua lenei polokalama ua faapena ona tatou faia ma faataunuuina mo i latou ua faapena ona valaauina le Atua lo latou soifua. Faamanuia tele le Atua ona o Iesu. Amene. The Savior is waiting to enter your heart. Why don't you let him come in? There's nothing in this world to keep you apart. What is your answer to him? Time after time, he has waited before, and now he is waiting becoming. Pe aili mai le pu i le aso faamasino, pe atafa mai o ata o le gataaga. Pe aofia faatasi e ua sao i le manuia, i le valaauga i le nuu i luga. Pe afaia le valaauga, pe afaia le valaauga i luga. Pe afaia le valaauga i le nuu i luga, ou te ai le valaauga i luga. Tau ina faamanuia le Atua ia te outou ma le tou faafofoga i lenei itula faasoifuaina ma ia manuia toe taimi o le tatou mafutaga. Tama o le lagi, faafetai mo toa o le talalelei, faafetai i le gata o faafeagaiga o nai tamā ma tinā matutua o toeaiina o faletua, lea ua latou moe ma le faamoemoe. O lo o i ai foi latou i Matagaluega e fia o le Sistema, le Atua e, viia lau Afio, talitonu o lo o tu le agelu i tuumau, faatali le aso e afio mai ai lou Afio, ona talepe le tuumau, ona matou feiloai lea ma lau Afio i le lagi ua e saunia mai matou. O le matou tatalo lea, faamanuia mai, ona o Iesu faamagalo mai. Amene.